하나님 감사합니다. Dios Padre, te agradecemos. 중요한 시간표를 주신 것을 감사를 Te 드립니다. agradecemos por este tiempo de tanta Colom- importancia. 콜롬비아가 살아나는 시간이 되게 하여 Que 주시옵소서. sea un tiempo en donde Colombia pueda cobrar vida. 하나님의 뜻이 이루어지게 하여 Que 주시옵소서. tu voluntad sea hecha. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. En nombre de nuestro Señor Jesús, el Cristo. 아멘. 오후 시간을 시작하겠습니다. Vamos a empezar este tiempo de la tarde. 제가 하루 길을 걸어가고 있는 누가 제게 전도를 했습니다. Y cuando estaba por el camino, una persona me evangelizó. 예수 믿으세요라고 제게 전도를 Y a 했어요. mí me dijo, crea en Jesús. 제가 목사입니다. Yo soy un pastor. 그냥 아닌 척하고 물었습니다. Y yo pues le pregunté, 예수를 왜 믿어야 됩니까? ¿por qué yo tengo que creer en Jesús? 이 사람이 당황을 했어요. Y pues esta persona se puso nerviosa. 그런 질문을 안 받아봤는가 봐요. Porque creo que nunca le habían preguntado eso. 다시 물었습니다. Le pregunté de nuevo, 예수를 믿어야 할 이유를 설명해 주세요. por favor explíqueme por qué yo tengo que creer en Jesús. 그랬더니 우리 교회 목사님 설교가 좋대요. Y él dijo, pues es que el mensaje del pastor de mi iglesia es bueno. 예수 믿으면 좋대요. Y que es bueno creer en Jesús. 또 물었습니다. Y entonces, 뭐가 좋죠? otra vez preguntado, ¿qué es lo que es bueno? 뭐가 좋죠? ¿Qué es lo bueno? 사람이 당황을 했어요. Y él se puso nervioso 그거는 그냥 가셨어요. y se fue. 뭔 이야기를 하고 싶냐면 ¿Qué es lo que quiero decir? 성도들이 교회를 오래 다녔지만 진짜로 중요한 것을 잘 모르는 경우가 많습니다. Lo que quiero decir es que la gente ha ido a la iglesia durante mucho tiempo, pero desconoce lo que es verdaderamente importante. 인간이 얼마나 축복받은 존재였는지를 잘 모르고 No sabe qué tan bendecido es el ser humano. 인간의 문제가 뭔지를 잘 몰라요. Y no sabe cuál es el problema que tiene el ser humano. 그 문제의 답이 그리스도인데 La respuesta es Cristo. 교회를 다니면서 그리스도를 배우고 압니다. Pero claro, al ir a la iglesia se aprende de Cristo. 그리스도가 본인에게 능력이 안 돼요. Pero Cristo no es poder para ellos. 왜냐하면 인생의 문제를 모르니까. Porque no conocen cuál es el problema de la vida. 그리스도가 답이 안 된 자에게 그 사람은 그리스도는 답이 아닌 거예요. Entonces para él la respuesta no es Cristo. Entonces, aunque lo diga, 그리스도 아니면 안 되는 문제가 인간 문제예요. es que el problema del ser humano es tan grave que solamente el Cristo puede ser la respuesta para este problema. 그리스도만이 인간 문제 해결할 수 있어요. Solamente el Cristo puede resolver el problema del ser humano. 그래서 하나님은 수천 년 동안 그리스도만 말씀하시는 Por 거예요. eso es que durante muchos años es que Dios solamente habla del Cristo. 그런데 그 그리스도가 필요한 인간의 문제를 잘 모른다니까. Pero la gente desconoce el problema por el cual necesitamos a Cristo. 예수를 왜 믿어야 됩니까? ¿Por qué tengo que creer en Jesús? 그분이 그리스도이기 때문에 믿는 거죠. Tengo que creer en Él porque Él es el Cristo. 그리스도만이 내 문제를 해결할 수 있어요. Solamente el Cristo puede resolver mi problema. 하나님이 주신 유일한 답이 그리스도예요. La única respuesta que Dios me ha dado es Cristo. 그리스도는 절대적으로 인간에게 필요합니다. Es absolutamente necesario el Cristo para el ser humano. 그리스도가 정말로 답이 되려면 인간 문제를 정확히 알아야 되고 Pero para que el Cristo sea una respuesta para mí, yo tengo que conocer cuál es el problema que tengo. 인간 문제를 정확히 알기 전에 인간이 어떤 축복을 받았던 존재인지를 알아야 되는 거예요. Y para conocer qué problema yo tengo que conocer originalmente cómo era el ser humano. 성도는 세 가지를 정확하게 알아야 합니다. Así que el creyente debe de conocer tres cosas precisamente. 인간이 얼마나 큰 축복을 받은 존재였는가? ¿Qué tan bendecido fue el ser humano originalmente? 도대체 인간의 문제는 뭔가? ¿Y cuál es el problema que hoy tiene el ser humano? 그 답인 그리스도는 누구신가? ¿Y quién es la respuesta que es Cristo? 이 세 가지를 알아야 신앙생활이 시작되는 거예요. Y conociendo esas tres cosas empezamos una vida de fe correcta. 오랫동안 교회를 다녔어요. Durante mucho tiempo la gente ha ido a la iglesia 그리스도를 몰라. y no conoce a Cristo. 그리스도가 필요한 인간의 문제를 몰라. Y no conoce el problema del ser humano por el cual es necesario el Cristo. 그 사람의 신앙생활은 어려울 수밖에 없는 거예요. Y si vivimos de esta manera nuestra fe no puede ser más que difícil. 늘 흔들리고 늘 갈등하고. Seguimos temblando, seguimos siempre en conflicto. 그게 정상일까요? ¿Será esto no lo normal? 그게 비정상이에요. Eso es algo anormal. 그 뭐 신앙생활이 어려운 것이냐? ¿Acaso la vida de fe es llena de dificultades? 그렇지가 않습니다. Realmente no tiene por qué ser así. 성경은 복잡한 이야기를 하고 있지 않아요. La Biblia no nos habla de algo complicado. 복잡할 만큼 많은 사건이 분명히 있어요. Claramente hay muchas cosas y sí puede ser complicado en alguna medida. 그러나 한 가지 이야기를 하고 있다니까. Pero toda la Biblia me habla de una cosa. 아브라함 이야기, 다윗 이야기, 모세 이야기를 왜 이렇게 구구절절히 많이 기록했냐? Porque es que Dios permite que sea escrito todo esto de Abraham, de David, de Moisés. 그 이야기를 통해서 하나님은 오직 한 가지 이야기를 하고 있는 Es que a 거예요. través de todo esto Dios me quiere dar a entender una cosa. 이 답을 알고 있는 초대 교회는 한 가지만 할 수밖에 없었어요. Y la iglesia primitiva que conocía esta respuesta solamente podía hacer una cosa. 여러분들이 오늘 내일 동안 이틀 동안에 이 성경에서 말하는 그 한 가지를 정확하게
여러분들 이해하시고 믿어지는 은혜가 있기를 바랍니다. Por eso anhelo que dentro de estos días que tengamos aquí puedan tener ustedes la gracia de Dios de poder entender esto y verdaderamente creer en lo que dice la Biblia. 오전 시간에는 인간이 얼만큼 축복받은 존재였는지를 말씀을 들었습니다. En la mañana escuchamos de qué tan bendecido era el ser humano. 하나님의 형상이고 하나님의 자녀요. Es que era la imagen de Dios, era hijo de Dios. 분명히 하나님을 향해서는 피조물이지만 세상 앞에서는 왕 같은 존재고 하나님 같은 존재라니. Claramente ante Dios el ser humano era una creación, era una criatura, pero ante el mundo el ser humano era alguien que representaba a Dios. 하나님이 인간하고 언약을 맺을 만큼 하나님 가슴 속에 중요한 존재가 인간이요. Entonces era tan preciado el ser humano a los ojos de Dios que le da una promesa, un pacto. 엄청난 축복을 받은 존재였습니다. Era un ser sumamente bendecido. 하나님 안에 있을 때 아무것도 필요하지 않았습니다. Cuando estaba dentro de Dios, el ser humano no necesitaba nada. 부족한 게 없었어요. No tenía carencias. 죽음의 문제, 가난의 문제, 어떤 것도 문제 없었습니다. No tenía ni un problema de muerte ni de pobreza, nada. 인간은 그런 존재예요. Así era el ser humano. 인간은 하나님과 함께 하면 되는 존재예요. El ser humano es un ser que cuando está con Dios no tiene ningún problema. 완전한 축복을 받은 존재가 인간입니다. Así era el ser humano bendecido de forma perfecta. 그 인간에게 문제가 생겼다 이 말이에요. Pero ocurre un problema con este ser humano. 그게 오늘 여러분 들고 있는 3강 이야기입니다. Esto es la tercera lección que vamos a explorar. 엄청난 축복을 받은 인간에게 문제가 생겼다는 거예요. Es que el ser humano que tenía una gran bendición ahora tiene un gran problema. 모든 것을 잃어버렸어요. Lo ha perdido todo. 생명이었던 자가 생명을 잃어버렸어요. Aquel que era un ser viviente ahora se vuelve un ser muerto. 에베소 2장 1절 허물과 죄로 죽었던 그랬습니다. Efesios 2:1 nos dice estaban muertos en vuestros delitos y pecados. 하나님 안에서 살아있던 존재가 죽은 존재가 되어버렸고 Era un ser que estaba vivo cuando estaba con Dios, pero ahora se encuentra muerto. 하나님의 자녀가 요한복음 8장 44절에 마귀의 자녀가 되어버렸어요. Y aquel ser que antes era un hijo de Dios, ahora en Juan 8:44 vemos que Jesús dice, vosotros sois de vuestro padre el diablo. 하나님을 잃어버리니까 하나님 아닌 걸 하나님처럼 따라가는 이런 실수를 범하게 되는 거죠. Y como ahora ha perdido la presencia de Dios sobre su vida, ahora sigue a alguien que no es Dios en su vida. 갈라디아 4장 8절에 이야기합니다. 하나님을 알지 못하여 하나님 아닌 자들에게 종로로 하였다. Gálatas capítulo 4 versículo 8 nos dice que porque no conocían a Dios, ellos se volvieron esclavos de los que no eran dioses. 히브리서 2장 15절에 일평생 죽기가 무서워 종로로 타는 거예요. Hebreos 2:15 nos dice que toda la vida están sujetos a servidumbre por temor de la muerte. 하나님 안에 있을 때 아무 문제 없던 존재가 하나님을 떠나니까 모든 것이 문제예요. Es que el ser humano cuando estaba con Dios no tenía ningún problema, pero ahora al estar separado de Dios padece de todo problema. 로마서 3장 23절에 하나님의 영광에 이르지 못하는 존재가 되고 있어요. Romanos 3:23 nos dice que estamos destituidos de la gloria de Dios. 엄청난 축복을 받은 존재가 인간입니다. El ser humano era un ser sumamente bendecido 모든 걸 다 잃어버렸다. y lo ha perdido todo. 잃어버린 사람이 어떻게 사는지를 2번에 설명하고 있습니다. Y nosotros vemos entonces en la parte 2 de las copias que tiene cómo vive este ser que ha perdido todo. 하나님을 떠난 인간의 모습이 어떤 모습이냐? ¿Cómo está el ser humano ahora que ha perdido todo lo que tiene Dios? 창세기 1장 2절에 이렇게 설명합니다. 흑암, 혼동, 공허. Génesis capítulo 1 versículo 2 tiene tres palabras importantes que son tinieblas, desorden y vacío. 한마디로 빛이 없는 상태요. En pocas palabras, un estado sin luz. 이게 인생의 모습입니다. Y así es la vida del ser humano. 흑암, 혼동, 공허요. Tinieblas, desorden, vacío. 자, 이게 빛이 없는 캄캄하다고 생각해 보십시오. Piensen que todo esto se oscurece en un instante 밖으로 나가야 됩니다. y hay que salir afuera. 캄캄해. Pero todo está muy oscuro. 오른쪽으로 가야 됩니까? 왼쪽으로 가야 됩니까? Tengo que ir a la izquierda o a la derecha. 모르죠. No lo sabemos. 이게 흑암이요. Esos son tinieblas. 인생을 어떻게 살아야 됩니까? ¿Cómo hay que vivir la vida? 뭐 하고 살아야 됩니까? ¿Qué es lo que yo tengo que hacer en mi vida? 누구하고 결혼해야 되는 ¿Con 거예요? quién me tengo que casar? 어떻게 살면 행복할까요? ¿Y cómo puedo vivir para ser feliz? 흑암의 상태라니까. Es que estamos en tinieblas en cuanto a todo eso. 대학을 나오고 많은 돈을 벌었는데도 Y aunque nos graduamos de la universidad y pues ganamos mucho dinero, 앞이 안 보여요. pues no vemos lo que está al frente de nosotros.
한국의 어떤 중요한 대학에 전도를 갔습니다. Fui a una universidad de Corea a evangelizar, una universidad de relevancia. 갔더니 며칠 전에 이게 누가 자살을 했다는 거예요. Y nos dicen que hace unas semanas alguien se había suicidado allí. 누가 자살했냐? ¿Y quién era la que se había suicidado? 대학교 이사장이 자살을 한 거예요. Era la persona que estaba a cargo de la universidad. 이 대학교 이사장은 어떤 사람이냐? ¿Y quién era esta persona? 한국에서 국회의원을 3번을 하고 Era una persona que estaba como funcionaria del gobierno 3 veces en Corea. 그 대학을 세운 사람이고 Era la persona que había fundado esa universidad. 자기 아들은 그 대학의 총장이요. Y el hijo era el que era decano de esta universidad. 쉽게 말하면 성공한 사람이죠. Es decir, era una persona con éxito. 국회의원을 3번이나 하고 자기가 대학을 세우고 Había sido funcionario 3 veces, él había elegido la universidad. 재산이 얼마나 되느냐? ¿Cuánto dinero tenía él? 한 500억 된다 그랬어요. Él decía que probablemente esto pasaba los 5 millones. 모든 사람이 부러워하는 사람이에요. Era una persona de la que toda la gente tenía envidia. 근데 자살을 했다고. Pero se suicidó. 왜 했을까요? ¿Y por qué se suicida una persona así? 자식도 잘 됐고 자기도 성공했고 다 했는데 Es que sus hijos están bien, él ha tenido éxito, todo bien. 그게 흑암이라니까요. Pero ese es el estado del ser humano. 어떻게 살아야 돼요? ¿Cómo hay que vivir? 뭘 하면 될까요? ¿Qué es lo que hay que hacer? 어떻게 하면 ¿Cómo 행복할까요? puedo ser feliz? 어쨌든 안 행복하게 뭘 해야 될 거 아닙니까? Bueno, es que pues vivimos, hay que hacer algo. 그래서 막 이제 문을 찾아 나갑니다. Y entonces como no tenemos más opción que vivir, pues vamos y buscamos la puerta. 뭐가 있는지 모르니까 막 찾아 나가는 Y no 거죠. sabemos qué es lo que está a nuestro alrededor y vamos ahí tambaleando. 근데 이런 의자에 부딪히고 넘어지겠죠. Y entonces en este cuarto nos tropezaríamos por las sillas, caeríamos 앞도 안 보이는데 살아가면서 얼마나 많은 상처와 어려움을 당하는지 y no logramos ver lo que está al frente y al vivir nosotros nos herimos, nos tropezamos con varias cosas. 그게 혼돈이라니까. Pero esto se llama 어디로 desorden. 가야 ¿A 됩니까? dónde hay que ir? 가르쳐 주는 자가 없어요. Nadie nos enseña. 그래서 드듬드듬해서 문고를 잡은 거예요. Por eso al final de todo pues llegamos a tocar las cosas y parece que llegamos a una manilla. 밖으로 나가는 문인 줄 알고 문고를 잡은 거예요. Y entonces agarramos la manilla pensando que es lo que nos lleva para afuera y la abrimos. 문을 딱 열었더니 밖이 아니라 반요네. Y entonces abrimos la puerta, pero no es afuera, es el baño. 그게 공허입니다. Eso se llama vacío. 좋은 대학 나오면 행복할 줄 알고 좋은 대학 나왔는데 안 행복해. Porque somos egresados de buenas universidades pensando que eso nos va a hacer felices, pero al final no es así. 이쁜 여자하고 살면 행복할 줄 알고 결혼했는데 안 Y 행복해. nos casamos con personas hermosas pensando que eso nos va a hacer felices, pero no es así. 돈 많이 벌면 행복할 줄 알았는데 안 Y 행복하다니까. pensamos que al tener mucho dinero lograremos alcanzar la felicidad, pero no es así. 그게 공허란 거예요. Eso se llama vacío. 인생의 문제가 뭐냐? ¿Cuál es el problema de la vida? 잘 보세요. 하나님 떠난 모습이 이런 모습입니다. Es que así es el hombre separado de Dios. 흑암, 혼돈, 공허. En tinieblas, desorden y vacío. 이게 뭐가 필요합니까? ¿Qué es lo que se necesita aquí? 돈이 필요합니까? ¿Más dinero? 뭐가 ¿Qué 필요합니까? se necesita aquí? 빛. Luz. 빛이 딱 비치면 Cuando viene la luz, 어디로 가야 될지, entonces yo ya sé a dónde ir. 뭐 해야 될지 Yo ya sé qué hacer. 나오는 거예요. Eso es muy claro. 빛 대신 하나님을 만나면, Y si me encuentro con Dios, que es la luz, 그리스도를 만나면 cuando me encuentro con el Cristo, 인생이 보인다니까. entonces logro ver 뭐 해야 la 돼요? vida. ¿Qué tengo que hacer? 어떻게 살아야 ¿Cómo 됩니까? tengo que vivir? 보이게 돼 있다니까. Entonces logro ver. 하나님 떠나서 모든 문제 왔다니까. Todos los problemas vienen por estar separados de Dios. 창세기 6장 5절에 분명히 말씀합니다. Génesis 6:5 nos dice claramente, 인간의 죄악이 세상에 가득했다. nos dice que la maldad de los hombres era mucha en la tierra. 그 마음으로 생각하는 모든 계획이 항상 악하다. Y que todo designio de los pensamientos del corazón era de continuo solamente el mal. 이게 인간의 모습입니다. Así es el ser humano. 하나님 떠난 인간의 모습. Así es el ser humano separado de Dios. 에레미야 17장 9절에 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것이 인간의 마음이라. Jeremías 17:9 nos dice, engañoso es el corazón más que todas las cosas y perverso. ¿Quién lo conocerá? 그렇지 않습니까? No es así. 자신을 잘 한번 생각해 보세요. Pensémoslo muy bien. 교회 다니고 목사 되고 나니까 좀 거룩해집니까? ¿Será que uno al ir a la iglesia y después volverse pastor se vuelve más santo? 설교 오래 하고 많은 성도들 거느리니까 내가 거룩해집니까? Y entonces cuando yo doy la prédica durante mucho tiempo y los miembros pues inspiran, entonces yo soy más santo. 저는 안 그렇더라고요. Yo pienso que para mí no fue así, 뜯어보고 보세요. sino que si seguimos y seguimos viendo, 얼마나 더러운 것이 내 마음에 있는지 몰라요. entonces nos damos cuenta de la perversidad que hay en nuestro corazón. 하나님의 은혜로 살아갑니다. Es que simplemente la gracia de Dios por la que vivimos. 하나님의 은혜는 내 주위 사람들이 날 좋은 사람인 줄 알아요. Y por la gracia de Dios, las personas que están alrededor de mí piensan que soy buena persona. 이 화장하고 그냥 이렇게 괜찮게 사는 거지 그냥 이렇게. Y entonces simplemente es como si me maquillase y viviese una vida así.
뜯어보세요. 심각합니다. Pero al descubrir más y más lo que hay en el corazón es algo severo. 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것이 인간의 마음이라. El corazón del hombre es más engañoso que todas las cosas y perverso. 마태복음 11장 28절에 말합니다. 수고하고 무거운 짐을 지고 있다. Mateo 11:28 nos dice que todos están trabajados y cargados. 이는 돈의 많고 적음과 차이가 없어요. Esto no es cuestión de tener mucho dinero o tener poco dinero. 가난한 사람은요, 가난한 대로 걱정이 많고, Las personas que son pobres por su pobreza tienen muchas preocupaciones. 돈이 많은 사람은 돈이 많은 대로 걱정이 Y 많아요. las personas con dinero, pues por su mucho dinero tienen muchas preocupaciones también. 공부 잘하는 사람, 공부 잘하는 사람대로 걱정이 많고, Las personas que han estudiado muy bien, pues por el buen estudio se preocupan mucho. 공부를 못한 사람은 공부 못한 대로 걱정이 많다니까. Pues y las que no estudian bien, pues también tienen muchas preocupaciones por su falta de estudio. 공부 잘하는 사람 저 몇 사람 있잖아 지금. Entonces aquí hay algunas personas que han estudiado muy bien. 공부 못한 사람 있잖아. Yo soy una de las personas que no tanto. 늘 걱정이 수고하고 무거운 짐을 지고 산다니까. Pero todos nosotros estamos trabajados y cargados. 창세기 3장 16절 19절을 좀 보겠습니다. Vamos a ver Génesis capítulo 3, versículos 16 y 19. Vamos a buscarlos, por favor. 창세기 3장 16절입니다. Génesis capítulo 3, versículo 16. 여자에게 이르시되 내가 내게 임신하는 고통을 크게 더하리니. A la mujer dijo, multiplicaré en gran manera los dolores en tus preñeces. 임신하는 고통이 크게 더해졌단 말이 아니요. Y no quiere decir que simplemente aumentó el dolor. 하나님을 떠난 인간에게 고통이 들어온 거예요. Es que lo que pasa es que el ser humano que ahora se separa de Dios, ahora tiene dolor. 그 고통이 여자에게 대표적인 것이 아이를 낳는 고통입니다. Y un dolor representativo para la humanidad es el dolor de la preñez. 아이 낳는 것만 고통입니까? ¿Será que simplemente el tener hijos duele? 키우는 건 더 힘들어요. Pues criarlos es mucho más difícil. 제가 애 둘밖에 없다고. Yo solo tengo 2 hijos. 애 넷이라. Y bueno, el pastor tiene 4. 저 애 셋. Y para allá son 3. 존경스러워요. Yo lo respeto mucho por eso. 애 낳는 게 어렵습니까? 키우는 게 어렵습니까? Es más doloroso pues dar a luz al hijo o criarlo. 키우는 게 100배는 어렵다니까. Pues el criarlo es 100 veces más doloroso. 하나님 떠난 인간에게 뭐가 왔냐? ¿Qué es lo que viene con el ser humano separado de Dios? 고통이 왔다니까요. Viene un dolor. 행복해서 결혼합니다. La gente se casa porque es feliz, 좋아해서 결혼한다고. porque se gustan entre sí. 근데 왜 그리 문제가 많죠? Pero ¿por qué hay tantos problemas? 가정 문제, 자녀 문제, 부부 문제. El problema de la pareja, de los hijos, de la familia. 그게 16절 이야기입니다. El versículo 16 dice esto. 네가 수고하고 자식을 낳을 것이며 너는 남편을 원하고 남편은 너를 다스릴 것이니라. Con dolor darás a luz los hijos y tu deseo será para tu marido y él se enseñoreará de ti. 다 말할 수 없는 어려움들이 가정에 계속 들어오는 겁니다. Tienen dificultades constantes a la familia. 그뿐입니까? Pero no solo eso. 17절 El versículo 17. 아담에게 이르시 네가 내 아내의 말을 듣고 내가 네게 먹지 말라 한 나무 열매를 먹었은즉 땅은 너로 말미암아 저주를 받고 그랬어요. Y el hombre dijo, por cuanto obedeciste a la voz de tu mujer y comiste el árbol del que te mandé diciendo no comerás de él, maldita será la tierra por tu causa. 땅이 저주를 받았습니다. Ahora la tierra es maldita. 이게 환경 문제예요. Es un problema ambiental. 환경 문제가 오니까 결국은 이게 경제 문제, 모든 문제가 따라오는 거예요. Y pues viene el problema ambiental y el problema ambiental siguen varios problemas. 이마에 땀을 흘려야 먹고 살게 되고 Y ahora es que tiene que derramar el sudor de su frente para poder subsistir. 땅은 저주를 받고 La tierra está maldita. 많은 문제가 발생하는 거죠. Y vienen muchos problemas. 그뿐입니까? No solamente eso. 19절입니다. El versículo 19. 네가 흙으로 돌아갈 때까지 얼굴에 땀을 흘려야 먹을 것을 먹으리니 Con el sudor de tu rostro comerás el pan hasta que vuelvas a la tierra porque de ella fuiste tomado. 많은 수고와 고생이 기다리고 있습니다. Hay mucho dolor y mucho sacrificio esperando. 그뿐만 아니죠. 너는 흙이니 흙으로 돌아갈 것이라. Pero al final de todo esto, pues polvo eres y al polvo volverás. 인간은 흙이 아닙니다. El ser humano no era polvo. 하나님이 생기를 흘려서 생명이 된 자요. Es que era un ser viviente cuando entra el Espíritu de Dios en él. 하나님의 형상이었다니까. Era la imagen de 근데 Dios. 흙으로 돌아갔대. Pero ahora es polvo. 아무 가치 없는 존재가 됐다는 Es 거예요. decir, se vuelve un ser sin valor. 엄청난 축복을 받은 인간이 이렇게 돼버린 겁니다. Y el hombre que era tan bendecido ahora está así. 인간의 문제 어디서 왔냐? ¿De dónde viene el problema del ser humano? 하나님을 떠나서 왔고 Viene de estar separado de Dios. 하나님 떠나면서 모든 문제가 온 겁니다. Cuando se ha separado de Dios vienen todos los problemas. 히브리서 9장 27절 실제 죽으면 심판이 기다리고 있습니다. En Hebreos 9:27 nos dice que después de la muerte el juicio.
마태복음 25장 41절 지옥이 기다리고 있고 Y Mateo 25:41 nos dice que hay un infierno esperando. 이게 인간의 모습입니다. Así es el ser humano. 많은 설명이 필요하지만 이게 인간의 모습이에요. Pues realmente necesitamos de muchas cosas, pero así es el ser humano. 이사야 1장 5절에 보면 온 머리는 병들었고 온 마음은 피곤하다. Isaías capítulo 1, versículo 5 nos dice que de pies a cabeza estamos adoloridos de que todo esto es una llaga. 여러분들 인생 안 그렇습니까? ¿Acaso no es así la vida? 목사님 목회 안 그렇습니까? ¿Acaso no es así el ministerio del pastor? 너무 피곤해요. Pues todo es cansado. 뭐 한 것도 아닌데 너무 Y 피곤해. no es que hayamos hecho algo, pero estamos cansados. 인생이 이렇게 Y 돼버렸다니까요. así es como la vida pasa. 발바닥에서 머리까지 성한 곳이 없다. Dice que de pies a cabeza no hay nada sano en él. 이게 성경에서 말하는 인간의 모습입니다. Así es como la Biblia describe al ser humano. 왜 이렇게 됐냐고요. ¿Por qué es así? 반드시 알아야 되는데 수십 년을 교회 다니도 이걸 모릅니다. Claramente deberíamos de saber esto, pero después de años en la iglesia no logramos tener claridad en esto. 인간이 얼마나 축복받은 존재인지도 모르고 No sabemos qué tan bendecido es el ser humano. 그 인간에게 어떤 문제가 왔는지도 No 모르고 sabemos qué problema vino a este ser humano. 모르니 그리스도가 답이 안 되는 Y 거예요. como no conocemos esto, entonces Cristo no es una respuesta para nosotros. 답이 안 될 수밖에. Pues es que simplemente va así. 어떤 사람이 있었습니다. Había una persona 집에 이렇게 나이 많은 할아버지를 계속 이렇게 밥을 챙겨주는 청년이 하나 있었어요. había un joven que todos los días se encargaba de alimentar a una persona anciana en su casa. 이 할아버지는 흉터가 너무 많아요. Y esta persona anciana estaba llena de heridas. 근데 어머니는 돈 벌러 늘 밖에 나가 계시고 Y la madre de este joven pues siempre estaba afuera para poder ahorrar dinero y para poder ganar dinero. 그러니까 할아버지 밥을 자기가 다 챙겼어요. Y entonces este joven siempre alimentaba a este anciano. 늘 불평이었어요. Y siempre se quejaba. 늘 불만이라. Siempre él no estaba a gusto. 밖에 친구들하고 놀고 싶은데 Porque quería ir a disfrutar la vida con sus amigos. 여행도 가고 싶은데 Quería ir a viajar a los lugares. 할아버지 밥을 챙겨야 돼요. Pero siempre tenía que alimentar al anciano. 늘 불만이에요. Y siempre estaba, nunca estaba satisfecho. 할아버지 빨리 죽었으면 좋겠다는 생각도 하고 Incluso había llegado a pensar, me gustaría que rápidamente falleciese el anciano. 이것을 알고 엄마가 이야기를 해줍니다. Y entonces después de saber esto, la madre le dice. 집에 큰 불이 났었다. Entonces que en una ocasión se incendió la casa. 부모님은 아이가 벌써 나간 줄 알고 밖으로 나간 거예요. Y pues los padres, pensando que los hijos ya habían salido, ellos huyeron de la casa. 근데 아이가 안 나왔던 거죠. Pero los niños no habían salido. 그걸 알고 있던 할아버지가 이 아이를 구하러 들어간 거야. Y pues este anciano, sabiendo eso, fue a rescatar a los niños. 이 아이를 구하면서 엄청난 하상을 입은 거야. Y pues después de rescatar a estos niños, él había sido herido gravemente con quemaduras. 몰랐던 거야. Pero él no lo sabía. 그리고 할아버지를 보니까 할아버지 때문에 자기가 산 거예요. Y entonces él se dio cuenta, este joven, que él tenía vida por este anciano. 모르니까 그렇게 되는 거예요. Pues por no saberlo, él siempre estaba siempre estaba mal. 할아버지 때문에 살았다는 걸 아는 그날부터 할아버지에 대한 자세와 마음이 다 달라져요. Pero desde el momento en el que él supo que su vida había sido salvada por ese anciano, cambió su corazón, cambió todo. 알아야만 제대로 믿을 수 있고 믿었을 때 답이 오는 거예요. Es que debemos de saber para creer correctamente, y cuando creemos correctamente hay respuesta. 그리스도가 답인데 답이 안 되는 거예요. Es que Cristo es la respuesta, pero hay muchos casos en donde no aparenta ser una respuesta para nosotros. 왜 답이 안 되냐? ¿Por qué no? 인생의 문제를 모른다니까. Porque no conocemos el problema de la vida. 죄가 얼마나 엄청난 것인지를 No 모른다니까. sabemos qué tan severo es el pecado. 그 죄 때문에 인간이 얼만큼 망했는지를 No 모른다니까. sabemos hasta qué punto llega a fracasar el ser humano por el pecado. 그 그리스도가 답이 되겠냐고요. Y si no es así, entonces ¿será que Cristo puede ser una respuesta? 그 그리스도 가슴을 치겠냐고요. ¿Será que Cristo verdaderamente golpea mi corazón si no es así? 인생을 바꾸는 게 그리스도고 Es que Cristo es aquel que cambia la vida. 세상을 살릴 수 있는 유일한 답이 El 그리스도인데 único que puede salvar a todo el mundo es el Cristo. 내 가슴을 울려본 적이 없어요. Pero ¿qué pasa si con este Cristo nunca mi corazón ha sido tocado? 왜 그럴까요? ¿Por qué nunca ha sido tocado? 인생의 문제를 모르니까. Porque no conocemos el problema de la vida. 하나님 떠난 인간의 모습이 어떤지 모르고 No 있으니까. sabemos cómo es el ser humano separado de Dios. 하나님이 인간이 계속 축복받고 누릴 수 있도록 인간하고 하나님하고 언약 하나를 맺습니다. Dios dio un pacto al ser humano para que constantemente disfrutase de esta comunión y de esta bendición que era estar con Él. 언약은 비슷한 사람끼리 하는 거잖아요. Un pacto es algo que se da a alguien de un estado similar. 하나님이 인간을 그렇게 생각하셨다는 거예요. Es decir, Dios cuando ve al ser humano le considera tan precioso que le da un pacto. 어떤 언약을 하셨냐? ¿Y qué pacto le da? 창세기 2장 16절 17절입니다. Génesis 2, 16 y 17. 선악을 알게 하는 나무의 열매를
먹지 말라. 먹는 날에는 반드시 죽을 것이다. Mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque el día que de él comieres ciertamente morirás. 또 에덴 동산이 있습니다. Estaba el huerto del Edén. 거기에 여러 나무가 있었겠죠. Y bueno, habrán habido varios árboles frutales, 많은 과일이 열리는 나무들이 있었겠죠. pues varios árboles de todo tipo de fruta. 그 중에 한 나무를 지정하는 거죠, 이렇게. Y entonces él simplemente vio un árbol. 특별한 나무가 있었던 게 아닙니다. No es que haya sido en particular algo destacante de este árbol. 막 사과나무라 칩시다. Digamos que pudo haber sido un manzano. 그럼 사과나무 하나만 있은 게 아니라 Entonces no solo es que había un manzano en existencia, 엄청난 사과나무가 있어요. sino que hay varios manzanos. 근데 그 나무를 지정하는 거예요. 요 나무, Pero entre todos los manzanos, este manzano. 요 나무의 열매를 먹지 마라. 이렇게 No 말해요. comas de este árbol. 그럼 먹고 싶으면 어쩌면 되죠? ¿Y qué pasa si ellos querían comer de alguna manzana? 옆에 있는 거 따먹으면 돼요. Pues habían otros manzanos. 이해합니까? No sé si me entienden. 이해되시죠? Si me están entendiendo, ¿verdad? 한 나무가 있는 게 아니라 Que no era que el árbol era en particular algo, 열매 같은 열매를 맺는 수백이 나무가 있는 중에 한 나무를 지정한 거죠. sino que de varios árboles simplemente Dios había dicho uno. 이런 겁니다. Es como algo así. 이분하고 다음에 콜롬비아에서 30년 후에 어디서 만나자. Entonces, por ejemplo, yo le prometo a este hombre, nosotros en Colombia nos vamos a encontrar 30 años después en cierto lugar. 어느 나무 밑에서 만나자. Nos encontramos bajo tal árbol. 같은 의미예요. Es lo mismo. 이 나무의 열매 실과를 따먹지 마라. Entonces no comerás de este fruto, de este árbol. 이게 언약이에요. Eso era el pacto. 이게 유일한 Un 언약이라니까. pacto único. 그거 쉬운 언약이죠. Y era un pacto fácil. 막 기도를 많이 해야 돼 이렇게 지킬 수 있는 게 No 아닙니다. era un pacto que se guardaba porque orase mucho la persona, 그냥 지키기 쉬운 언약이라니까. sino era un pacto fácil de cumplir. 지키기 쉬운 언약이에요. Era fácil de cumplir. 여기에 뭐 하면 되냐면 순종하면 되는 겁니다. ¿Y qué es lo que había que hacer? Obedecer simplemente. 이게 답니다. Era todo. 순종 이전에 뭐가 중요하냐면 Pero antes de obedecer, ¿qué era lo importante? 그럼 언약을 왜 주셨냐는 거죠. Es por qué Dios le da el pacto al ser humano. 언약을 왜 주셨냐? ¿Por qué Dios le da el pacto al ser humano? 우리는 피조물입니다. Nosotros somos creación. 인간은 피조물입니다. El ser humano es criatura. 그 피조물은 하나님을 경배하고 찬양해야 되는 거예요. Y la criatura tiene que alabar, tiene que rendirse ante Dios. 그렇게 창조되었어요. Así fuimos creados. 쉽게 말하면 하나님을 하나님으로 인정하는 거. En pocas palabras, tenemos que reconocer que Dios es Dios. 아담이 하나님을 믿는다란 말이 무슨 말이냐? Entonces, ¿qué significaba para Adán creer en Dios? 아담이 하나님을 믿는다는 말이 무슨 말입니까? ¿Qué significaba para Adán creer en Dios? 언약에 순종하는 거예요. Significaba obedecer el pacto. 언약에 순종한다는 말은 하나님을 신뢰한다, 하나님을 믿는다라는 뜻이에요. Obedecer el pacto quería decir que yo confiaba en Dios, quería decir que yo obedecía a Dios. 그럼 이 언약을 왜 주셨을까요? ¿Por qué Dios nos da ese pacto a nosotros? 인간이 받은 축복을 계속 받게 하기 위해서. Era para que el hombre siguiese en bendición. 제 밖에 신호등이 있습니다. Entonces, si por ejemplo nosotros vemos allá afuera, 신호등을 왜 지키게 할까요? ¿por qué es que hay semáforos? 사고 나지 않게 하려고. Es para que no haya accidentes. 하나님 인간에게 왜 언약을 하셨냐? ¿Por qué Dios le da un pacto al ser humano? 축복을 계속 받고 유지하게 하기 위해서. Para que constantemente el ser humano pueda ser bendecido. 그걸 언약에 순종한다는 것은 하나님을 신뢰하고 믿는다는 것이고, Y el obedecer este pacto era confiar en Dios, era creer en Dios. 나는 하나님의 은혜가 필요한 존재입니다라고 하는 고백이고, Y era una confesión de fe y era decir, Dios, yo necesito de tu gracia constantemente. 지키기 쉬운 언약입니다. Y era un pacto fácil de cumplir. 복잡한 게 No 아니라 era complicado. 안 먹으면 되는 거예요. Simplemente era no comer. 만약 이 열매가 먹고 싶으면 Si yo quería comer de algún fruto similar, 옆에 있는 나무 실과를 따먹으면 되는 거예요. pues había muchos otros árboles en el huerto. 이해되시죠? ¿Me entienden, verdad? 근데 이 언약이 깨진 겁니다. Pero este pacto fue violado. 왜 깨졌냐? ¿Por qué fue violado? 다음 시간에 이야기하겠지만 사단의 역사가 있었어요. Pues lo diremos en la próxima hora también, pero hubo una interferencia de Satanás. 인간이 무너지게 하는 데는 분명히 사단의 역사가 있습니다. Cuando el ser humano cae, claramente hay una obra de Satanás en medio. 그러나 그 전에 중요하게 하는 게 생각할 게 있어요. Pero hay algo muy importante que pensar antes de eso. 언약을 지켜야 될 사람이 언약을 잘 모른다는 게 문제예요. El problema es que la persona que tiene que guardar el pacto no conoce el pacto bien. 디모데전서 1장을 한번 Vamos a 보겠습니다. ver Primera de Timoteo 1, por favor. Primera de Timoteo, capítulo 1. 디모데전서 1장 13절입니다. Vamos a ver el versículo 13. Primera de Timoteo capítulo 1, versículo 13 dice:
Habiendo yo sido antes blasfemo, perseguidor e injuriador, mas fui recibido a misericordia porque lo hice por ignorancia en incredulidad. 바울이 많은 기독교인들을 이렇게 핍박했고 죽였습니다. Pablo había perseguido a muchos cristianos y les había dado muerte. 비방자요, 박해자요, 폭행자였다고 고백하고 Y 있어요. él confiesa, yo había sido blasfemo, perseguidor e injuriador. 왜 이랬냐는 거예요. ¿Pero por qué? 믿지 않아서, 알지 못했어. Lo hice por ignorancia en incredulidad. 왜 그런 짓을 하고 살았느냐? Porque él vivía de esta manera. 믿지 않아서 그렇고 알지 못해서 그렇다는 거예요. Porque no creía, porque no conocía. 아담 하와가 결국 믿지 않아서 알지 못해서 언약을 깨뜨리게 됩니다. Igual con Adán y Eva, porque no conocían, porque no creían, ellos quebrantaron el pacto. 이 창세기 2장 16절 17절은 하나님이 아담하고 맺은 언약입니다. Génesis 2, versículos 16 y 17, Dios se lo dio a Adán. 그 자리에는 하와가 없었죠. En ese momento no estaba Eva. 이제 아담이 언약을 가지고 하와에게 설명을 했겠죠. Probablemente Adán con el pacto se lo habrá explicado a su mujer después. 왜 언약을 놓치게 됐냐? ¿Por qué se perdió el pacto? 한 사람은 정확하게 알지 못했고 Una de estas personas quizás no lo conoció bien. 한 사람은 알고 있는데 믿지 않은 거예요. Y el otro de ellos pues quizás lo conoció bien, pero no lo creyó. 그래서 언약을 정확하게 선명하게 알아야 됩니다. Por eso es que nosotros debemos de conocer claramente el pacto. 많은 기독교인들이 언약을 아는데 정확하게 모른다니까. Pues muchos cristianos conocen el pacto, pero no precisamente. 어떤 거와 똑같은 거냐면 Es similar a esto. 저 신호디모 목사님을 제가 잘 압니다. Por ejemplo, yo conozco al pastor Juan. 베네수엘에서도 만났고 En Venezuela nos vimos. 예, 알아요. Lo conozco. 포옹도 했고 Pues lo he abrazado. 악수도 했고 Nos hemos saludado. 잘 압니다. Y lo conozco. 근데 이름도 모르고 가정도 모르고 모른다니까 내가. Pero no conozco su nombre ni su familia y otros detalles de él. 알긴 아는데 몰라요. Entonces lo conozco, pero no lo conozco. 이해됩니까? 저분을 제가 잘 안다니까. Es decir, yo lo conozco bien, 근데 몰라요. pero no lo conozco. 예수를 안다니까. Conozco a Jesús, 근데 성경이 말하는 대로 모른다니까. pero no lo conozco según lo que dice la Biblia. 안다는 건 어떤 의미죠? ¿Qué significa conocer de verdad? 우리 가정에 자식 있고 집사람이 있죠. Entonces, por ejemplo, en una familia está la esposa, están los hijos. 이렇게 아는 거라 그래요. Entonces, el conocernos entre nosotros, entre familia, eso es verdaderamente conocer. 가족이 같이 뒹굴면서 잘 알죠. 그걸 아는 거라 그래요. Entonces, yo la paso con mi familia todos los días, vivo con ellos, así los conozco. 네, 저 목사님을 잘 안다니까. Al pastor Juan lo conozco 존경도 하고 y lo respeto. 잘생겼고 Y él es apuesto. 기억날 만한 사람이요. Y es alguien que yo tengo en memoria, 그런데 몰라 내가. pero no lo conozco. 언약 이와 같아요. Así es el pacto con nosotros. 아니 교회 다니는 사람 중에 예수 모르는 사람이 어디 있고 Es que de los que van a la iglesia, ¿quiénes no han escuchado de Jesús? 그리스도 모르는 사람이 어디 ¿Quién no 있습니까? ha escuchado de Cristo? 근데 성경에서 말하는 대로 아냐? Pero ¿será que lo conozco según lo que dice la Biblia? 그렇지가 No 않다니까요. es así. 그럼 예수 그리스도. Entonces sí, Jesucristo. 예수 그리스도 누구세요? ¿Quién es Jesucristo? 예수 그리스도가 예수 그리스도지. Sí, bueno, sí, Jesucristo es Jesucristo. 우리 구원자지. Y sí, es nuestro Salvador. 왜 구원자인데요? Pero ¿por qué Él es el Salvador? 우리 구원자니까. Es que Él es el Salvador y ya. 그게 답이야. Y sí, eso es la respuesta. 그렇게 믿으면 돼. Y bueno, cree así. 이런 식이요. Así es como contesta la 제가 아까 gente. 이야기 드렸죠. Les había comentado anteriormente 제가 또 전도했잖아요. que alguien me evangelizó 제보고 예수 믿으라고 y 하더라고. me dijo, crea en Jesús. 왜 예수 믿어야 됩니까? 라고 내가 Yo 물었잖아요. le pregunté, ¿por qué yo tengo que creer en Jesús? 자기 교회 목사님 성교가 좋대요. Porque el pastor de mi iglesia predica bien. 우리 교회 분위기 좋대요. Porque el ambiente de mi iglesia es bueno. 그게 내가 예수 믿을 이유인가요? ¿Será esa una razón por la que yo tengo que creer en 아니라니까. Jesús? No. 분명히 예수를 모르는 게 압니다. Es que claramente no es que no conozcan a Jesús, sí, lo conocen. 그리스도를 모릅니까? ¿Será que no han escuchado de Cristo? 성경을 모르는가요? ¿Será que no conocen de la Biblia? 아는데 Es 모른다니까. que lo conocen, pero no lo conocen. 여러분들이 예배하잖아요. Damos el culto a Dios. 정확한 복음 모르면 예배하고도 예배 안 하는 거 똑같은 결과가 오죠. Pero si no conocemos el Evangelio según la Biblia, aunque damos el culto, no estamos dando el culto. 예배하는 자 중에 예배 안 하는 자가 많다니까. Dentro de los que dan el culto hay muchos que no lo dan. 너무 어렵습니까? No sé si es algo complicado lo que estoy hablando. 이해되시죠, Pero sí me 목사님? entienden, ¿verdad? 분명히 예배하러 왔잖아요. Claramente venimos a 예배했잖아요. vamos a dar el culto a 근데 Dios. 예배 안 한 자 Pero 있잖아요. hay algunos que no dan el culto a Dios, ¿verdad? Amén. Amén. 하나님 우리에게 딱 한 가지 언약만 주셨어요. Dios nos da un pacto solamente. 그건 쉬운 언약이요. Era un pacto muy fácil. 지키기 쉬운 언약입니다. Era un pacto fácil de cumplir. 그러면서 유일한 Era 언약입니다. único. 근데 그 언약을 알지 못해서 믿지 않아서 무너뜨린 거예요. Pero por ignorancia, por incredulidad, este pacto fue violado. 창세기 3장을 잠시 보겠습니다. Vamos a ver Génesis capítulo 3, por favor. 3장 1절
2절 보겠습니다. Vamos a ver el versículo 1 y 2, Génesis 3, versículo 1 y 2. 3장 1절에 보면 그런데 뱀은 여호와 하나님이 지으신 들짐승 중에 가장 간교하더라. 뱀이 여자에게 물어 이르되 하나님이 참으로 너희에게 동산 모든 나무 열매는 얻지 말라 하시더냐. Génesis capítulo 3, versículo 1 dice, pero la serpiente era astuta más que todos los animales del campo que Jehová Dios había hecho, la cual dijo a la mujer, con que Dios os ha dicho, no comáis de todo árbol del huerto. 모든 문제 배경에 분명히 사단이 있습니다. Satanás está siempre en el trasfondo de todo este problema. 근데 그게 중요한 게 아닙니다. Pero esto no era lo más importante. 언약을 어떻게 알고 있냐가 중요한 거예요. Que de qué manera conocía el ser humano el pacto de Dios. 지금 이 시대로 말하자면 예수가 그리스도라는 게 무슨 뜻인지 알아야 된다는 이야기죠. En términos de hoy en día, nosotros tenemos que conocer precisamente qué significa que Jesús es el Cristo. 예수 그리스도 아는 사람이 많이 있습니다. Mucha gente habla de Jesucristo, 근데 예수가 그리스도라고 하는 말이 무슨 말인지 모르는 사람이 너무 pero 많다니까요. hay muchísimos que no conocen qué significa que Jesús es el Cristo. 자, 하와가 대답합니다. Eva responde, 여자가 뱀에게 말해 동산 나무 열매를 우리가 먹을 수 있으니. y la mujer responde a la serpiente del fruto de los árboles del huerto podemos comer. 창세기 2장 16절 17절 가면 비교해 보세요. Si lo comparamos nosotros esta frase por venir a Génesis 2, 16 y 17, 하와 말이 틀렸습니다. pues lo que Eva había dicho era incorrecto. 여자가 뱀에게 말하되 동산 나무의 열매를이 아니요. Es que no era del fruto de los árboles del huerto podemos comer. 동산 모든 나무의 열매를 De todo árbol del huerto podrás comer, había dicho Dios. 또는 각종 나무를 De toda especie. 근데 안다니까. Es decir, ella sabía, 언약을 알아요. conocía, 근데 정확하게는 몰라. pero no precisamente. 동산 모든 나무의 열매를 뭐 할 수 있죠? ¿Qué es lo que podían hacer ellos con todos los frutos del huerto? 우리가 먹을 수 있는 게 아니라 임의로 먹을 수 있으나 Ellos podían comer de ello, 자유롭게 먹을 수 있으나 con libertad, 내 마음대로 먹을 수 있으나 como ellos quisieran. 그러니까 알긴 아는데 대충 알아요. Así que ellos lo conocían, pero a un nivel superficial. 대충 알 게 따로 있고 정확하게 알아야 되는 게 Hay 있어요. algunas cosas que está bien si conocemos superficialmente, pero hay otras que tenemos que dar la vida por conocer. 여러분들이 전화번호 있잖아요. Ustedes tienen un teléfono, ¿verdad? 마지막 끝자리 하나가 틀리면 그 전화가 안 갑니다. ¿Qué pasa si ustedes pues marcan todos los números bien excepto el último? Entonces no llama el teléfono bien. 비슷하다고 가는 게 아니요. Es que no es porque todo sea similar que esté bien, 이 비슷한데 왜 안 가? pero es que el número está similar, ¿por qué no marca? 기도하고 또 누르고 Y entonces pues oramos otra vez y otra vez el número. 금식하고 또 누르고 Y entonces ayunamos otra vez y marcamos otra vez el número. 그럼 갑니까? Pero ¿será que llama? 정확해야 돼요. No, el número tiene que ser preciso. 언약이 정확해야 된다. El pacto igual tiene que ser preciso. 근데 이 땅의 기독교 신자들이 언약 아는 수준이 어떤 정도냐? Pero ¿a qué nivel conoce el cristiano hoy el pacto? 대충 안다니까요. De una manera 또 superficial, 하와 같아요. así como Eva. 하나님 말씀하고 자기가 알고 있는 거 영 달라요. Entonces era diferente lo que ella conocía a lo que Dios verdaderamente había dicho. 그 3절 보세요. El versículo 3 que 동산 중앙에 있는 나무 열매를 하나님 말씀에 너희는 먹지 말고 pero el 그랬죠. fruto del árbol que está en medio del huerto dijo Dios no comeréis de él. 동산 중앙에 있었다 그랬어요. El árbol que está en medio del huerto. 거짓말은 아닌 것 같아요. No me parece que eso era mentira. 이후 시대에 그 선악과 열매 나무가 동산 중앙에 있다는 지식은 이때부터 나왔어요. Y pues lo que pasa es que nosotros conocemos que el árbol de la ciencia del bien y del mal estaba en medio del huerto por eso. 하나님 말씀에는 중앙이라는 단어가 없어요. Pero cuando Dios había dado el pacto no estaba la palabra en medio del huerto. 그러나 거짓말은 아닌 것 O 같아요. sea, no me parece que era mentira. 중앙에 있었으니까 중앙에 있었다고 했겠지. Probablemente pues había estado en medio del huerto, por eso se había dicho así. 저 구석에 있었는 거 중앙에 있다고 Si 했겠습니까? hubiese estado en la esquina, hubiera dicho ella que estaba en el centro. 그러니까 자기가 아는 지식을 더해서 언약을 이야기하는 거예요. Pero ella está hablando del pacto añadiendo lo que ella conoce. 거기다가 먹지도 말고 만지지도 마라. Y dice, no comeréis de él ni le tocaréis. 이런 말 한 적이 있습니까? ¿Dios dijo esto? 자기 생각이죠. No, es lo que ella pensaba. 먹지도 말고 만지지도 말고 No comeréis de él ni le tocaréis. 먹지 말라 그랬어요. No, Dios dijo el día que él comieres. 살살 만져보는 건 괜찮아요. Está bien si lo sobaba un poquito. 그러니까 언약을 분명히 아는데 대충 알고 틀리게 알고 있는 거예요. Entonces conocía ella el pacto, pero de una manera superficial, de una manera errónea. 내일 목사님하고 2시에 이 교회 앞에서 만나십시다. Por ejemplo, le digo yo al pastor, nos encontramos a las 2 de la tarde frente a la 그러면 iglesia. 이제 목사님하고 어디에서 몇 시에 만나야 된다. 이게 정확해야 되죠. Entonces es importante que yo le diga en dónde y cuándo precisamente. 콜롬비아에 좀 뵙죠? 이거 똑같은 거예요.
O si le digo yo, nos vemos en Colombia, pastor. 이거 콜롬비아잖아 여기가. Pues aquí es Colombia, ¿no? 이거 베네수엘라인가요? ¿O acaso es Venezuela? 언약을 이렇게 알고 있다니까. Pero la gente conoce el pacto de esta forma. 그럼 그 말이 틀렸습니까? ¿Acaso es erróneo? 콜롬비아에서 만나자. Sí, es en Colombia. 콜롬비아지. Bueno, sí es Colombia. 그게 아니잖아요. Pero eso no es lo importante. 언약도 똑같아요. De la misma forma con el pacto. 하나님이 이 땅에 인간의 문제를 해결하려고 그리스도를 약속하셨고 Es que Dios prometió de Cristo para solucionar el problema del ser humano. 그리스도만이 인간 문제 해결할 수 있는 Y 거예요. solamente el Cristo es la solución para el problema del ser humano. 그리스도 오셔야 되고 Y el Cristo debe de venir por eso. 그리스도가 죽으셔야만 인간 문제 Y el 해결되는데 problema del hombre es tan severo que el Cristo tiene que morir por este problema. 그 그리스도가 누구냐 말이에요. Pero ¿quién es este Cristo? 예수가 그리스도요. Solamente Jesús es el Cristo. 예수만이 그리스도요. Solamente Jesús es el Cristo. 정확히 말하면 그리스도의 사역을 감당하신 예수님이 우리의 구원자죠. Más precisamente hablando, el Jesús que se encarga de la obra del Cristo es nuestro Salvador. 예수는 많습니다. Sí, hay muchos Jesuses. 여러분 친구 중에 예수 있잖아요. Probablemente alguno de sus amigos se llama así. 제가 알고 있는 목사님 중에 예수님 있어요. Y también yo conozco un pastor que se llama Jesús. 그 예수 말고 Pero no ese Jesús, 사단 문제, 재 문제 하는 단절된 문제를 해결하신 그리스도, sino el Cristo que soluciona el problema de Satanás, el pecado y la separación de Dios. 그 사역을 감당하신 분이 누구냐면 예수라. ¿Quién es ese que se encarga de esta obra? Es Jesús. 예수가 그리스도요. Por eso ese Jesús es el 예수만이 그리스도요. solamente Jesús es el Cristo. 이것이 복음이거든. Eso es el Evangelio. 이 내용을 모른 채 예수를 믿어. Pero si yo no conozco el contenido de este Evangelio y digo creer en Jesús, 의미를 모른 채 그리스도를 부르고, y si no conozco el significado, pero clamo el nombre de Jesús, 그럼 구원받나요? ¿será que soy salvo? 자, 상강에서 인간이 큰 문제가 있다는 거예요. Entonces en esta tercera lección hay un gran problema con el ser humano. 그 문제의 모습을 설명했고, Hemos explicado un poco acerca de este problema. 왜 그럼 그렇게 빠졌냐 할 때 언약을 놓쳐서 그렇다 이 ¿Y 말이에요. por qué el hombre cae en este problema? Es porque ha perdido el pacto. 언약 놓친 결과가 뭐냐? ¿Y cuál es el resultado de perder el pacto? 하나님과 단절된 거야. Se divide de Dios. 인간은 하나님과 함께 하도록 창조되었어요. El ser humano fue creado para estar con Dios. 물고기는 물에 살도록 De 창조되었죠. la misma forma que los peces fueron creados para estar en el agua. 물고기가 물 떠나는데 모든 고통 오다가 죽는 거예요. Si el pez sale del agua, pasa todo tipo de dolor el pez y luego muere. 인간은 하나님 떠나면 고통 오다가 죽게 돼 있어요. Y el ser humano de la misma forma cuando se separa de Dios pasa un montón de problemas y muere. 인간은 하나님과 함께 해야 되는 존재예요. El ser humano tiene que estar con Dios. 함께 할 때 어떤 것도 문제지 않아요. Y cuando está con Dios nada es problema. 아무 문제 없다니까. Nada es problema. 그 인간에게 뭐가 필요하다고 ¿Qué es 생각합니까? lo que necesita el ser humano hoy en día? 종교가 La 필요합니까? religión. 목사의 설교가 필요합니까? La prédica de un pastor. 인간은 그리스도가 필요합니다. Es que el hombre necesita el Cristo. 그래서 하나님이 그리스도를 약속하셨고 그리스도를 보내신 거예요. Por eso es que Dios promete al Cristo, por eso es que Dios envía al Cristo. 하나님과 단절됨으로 모든 문제가 왔다. Debido a que estamos desconectados de Dios vienen todos los problemas. 또 왜 단절됐냐? ¿Y por qué estamos desconectados? 쉬었다 가겠습니다. Pues vamos a hablar de esto después del receso.